بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис къабулаб мажлисалдасан гьабеги, нилъер гӀумруялъул цере арал киналго мунагьал чурулеб, нахъе бачӀунеб гӀумруялда баракатлъиялъул сабаблъун гьабеги Аллагьас нилъее гьаб. Нилъеда лъала, нилъеда цебе буго, диналъул вацал, бищун хӀинкъи бугеб къо, гьеб къоялъ нилъедаса хӀисаб-суал гьабизеги бугеб. Цинги гьеб къоялде хӀадурлъи буго нилъеца гьаб дуниялда кинабго гьабулеб. Хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, къиямасеб къоялъ лагъасул кӀиябго хӀетӀе щуруларила, ай чӀараб бакӀалдаса гьеб кинниги щуруларила, гьесда цӀехезегӀан щуго жоялдасан. ТӀоцебесеб БетӀергьан Аллагьас гьесда цӀехолила нилъер гӀумруялдасан, сундулъ нилъеца гьаб гӀумру ине гьабура абун. КӀиабизеги цӀехола нилъер гӀолохъанлъиялдасан. Гьеб гӀолохъанлъи кин ине гьабураб абун. Хадубги цӀехола БетӀергьан Аллагьас нилъер черхалдасан, нилъеца Аллагьас нилъее кьураб черхги сахлъиги нилъеца гьелда щиб гьабураб абун. Гьединго БетӀергьан Аллагьас цӀехолила нилъер боцӀиялдасан, киса нилъеца гьеб хӀалтӀун щвезе гьабураб ва кибе нилъеца гьеб хвезе гьабураб абун. Гьединго БетӀергьан Аллагьас цӀехолила нилъер гӀелмуялдасан, нилъеда лъараб жоялдасан, гьеб лъараб жоялда нужеца щиб гьабураб абун. Гьеб щуябго жо цӀехечӀогун, гьев лагъасул кӀиябго хӀетӀе чӀараб бакӀалъа щуруларила. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагас, гӀалайгьиссалам, гьаниб абулеб буго, цин БетӀергьан Аллагь цӀехола нилъеда нилъер гӀумруялдасан, хадубги цӀехолеб буго нилъер гӀолохъанлъиялдасанги. КӀиго нухалъ хӀисаб-суал гьабулеб буго, диналъул вацал. Доб гӀумруялде жаниб нилъер гӀолохъанлъи уна. Бугониги кӀиабилебги БетӀергьан Аллагьас цӀехола буго нилъеца гӀолохъанлъиялда щиб жо гьабураб абун. Гьеб гӀадада цӀехолеб жо гуро, диналъул вацал, щайгурелъул гьеб гӀолохъанлъи буго нилъер, нилъеца абухъе гӀанчӀаб заман, цинги инсанасул бищун къуватги цӀикӀкӀараб, цинги инсан шайтӀаналъ бищунго гӀемер гуккизе хӀаракатги бахъулеб заман. Гьеб заман гьев гӀолохъанчияс Аллагьасе мутӀигӀлъиялда, Аллагьасе гӀасилъабаздаса рикӀкӀалъиялда ине гьабунахъа, гьесие хутӀараб гӀумру бигьалъула, диналъул вацал. ГӀолохъанлъи абураб заман гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб бугила балугълъаралдасан 40 сон базегӀан бугила. 40 сон бан хадув гьев чи вугила уже цо хӀетӀе жинца хабалъ жанив лъурав чи. Гьелцинги гьеб 40 сон базегӀан рикӀкӀун вуго гӀолохъанчи абун. Гьеб заманалда, диналъул вацал, хӀаракат бахъизе ккола живав чияс, живав чияс хӀаракат бахъизе ккола Аллагьасе мутӀигӀлъиялда гьеб гӀолохъанлъи ине гьабизе, хадуб ракӀалда бухӀичӀого букӀине нилъедаго. Цинги чанги нилъеда кӀудияв чи ватила, гӀолохъанлъи жинца гӀададаги биччан, ракӀги бухӀун гьелда щиб жо гьабизеги лъаларгун. Но гьелъиеги нилъее хирияв аварагас, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее дару кьун буго, диналъул вацал, гьеб буго тавбу гьаби. Цебе арабщинаб жоялда нилъеца букӀине кколеб хӀалалда унгезеги ракӀги бухӀун тавбу гьабунахъа, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее гьеб тӀаса лъугьун тола, ракӀ-ракӀалъ нилъеца гьеб гьабунахъа. Гьев гӀолохъанчиясе, диналъул вацал, гьеб гӀумру жинца гьедина инабулев, гьесие буго кӀудияб рохел дуниялдаги ахираталъеги. Дуниялда абуни, диналъул вацал, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьасе вокьулила гӀолохъанчи, жинца жиндир гӀибадаталда жив вугев. Ай Аллагьасе гӀибадаталда вугев гӀолохъанчи ТӀадегӀан Аллагьасе вокьулила. Нилъеда живаса цӀехани, нилъее бокьилищ нилъ Аллагьасе рокьизе, нилъеца цӀехезе абизе буго, нилъее бокьила нилъ Аллагьасе рокьулел гӀадамаллъун рукӀине. Аллагьасе вокьулила жиндир гьеб гӀолохъанлъи гӀибадатал инабулев чи. Гьединго къиямасеб къоялъ бугеб рохел буго, диналъул вацал. Нилъеда кидаго рагӀулеб хӀадис буго, ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ анкьго къукъа гӀадамазул буго, щибниги рагӀад гьечӀеб къоялъ, Аллагьасул гӀаршалъ бугун рагӀад гьечӀеб къоялъ, Аллагьас гьениб чӀезарулел анкьго къукъа буго. Гьеб къукъалда гьоркьосанги руго гӀолохъанчи, жинца Аллагьасе мутӀигӀлъиялда жиндир гӀолохъанлъи ине гьабурав. Аллагьасе мутӀигӀлъиялда жинца гӀолохъанлъи ине гьабурав гьев гӀолохъанчи, гьеб захӀматаб къоялъ, гьеб нилъее шафагӀатги къваригӀунеб бугеб къоялъ, Цинги эбел-эменги эбел-инсудеги нилъ балагьулареб къоялъ, эбел-эмен лъималазухъги балагьулареб къоялъ, гьединаб захӀматаб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие гьеб рагӀад кьолеб буго. Нилъеца, диналъул вацал, гӀолохъанал ругеб мехалъ гӀемерисез нилъее лъала, нилъер гӀумру тӀаса-масахъа биччан толун букӀуна. Гьедин тӀаса-масахъа биччазе бегьуларо, диналъул вацал, щайгурелъул нилъеда лъаларо нилъ кӀодолъизе ругищ, херлъизе ругищ, лъиданиги лъаларо. Гьелцинги нилъеца кӀвараб хӀаракат бахъизе ккола, хасго гӀолохъабаца Аллагьасе мутӀигӀлъиялда, Аллагьасе мутӀигӀлъиялда, Аллагьасде гӀибадат гьабиялда, гьеб гӀолохъанлъи ине гьабиялда. Гьедин гьабичӀони, диналъул вацал, херлъараб мехалъ нилъеда ракӀалда бухӀила. Цинги нилъеда чанги херал чагӀи рихьула, гьеб хераб мехалъги гьез гӀемераб гӀибадат гьабулеб букӀуна, но гьезие гьелъул тӀагӀам щвелеб букӀунареб гӀибадаталъул. Чанги чиясда цӀехе нужеца, гьеб гӀибадаталъул гьезие тӀагӀам букӀуларо. Цинги гьез балел какалги гӀемерисеб балагьанахъа тӀаса-масахъа ралел какал рукӀуна, берцинго алхӀам цӀаличӀогун, берцинго гьабулеб жо гьабичӀогун букӀула, гьелъул сабаб цӀеханахъа, гьелъул сабаб буго цохӀо, гьеле гьеб гӀолохъанаб заман гӀадада биччай. Гьеле гьеб гӀолохъанаб заман тӀаса-масахъа биччай, гьеле гьеб буго гьелъие сабаб, диналъул вацал. Гьелцинги гьедин нилъеда ккечӀого букӀизе нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. Чанги чиясда, нилъеца тӀоцебе бицухъего, илбисалъ хӀаракат бахъулеб букӀуна гӀолохъанаб мехалъ нилъ мекъаб нухде рачизе, кӀовухъе нилъ мекъаб нухде рачизе хӀаракат бахъула иблисалъ. Нилъее берцин бихьизабула кинабниги квешабщинаб жо иблисалъ, нилъее берцин бихьизабула нилъ гӀолохъанал ругеб мехалъ. Цинги чанги гӀолохъанчи ватила хӀарамаб жо гьабурав, Аллагьасе гӀасилъи гьабурав. Ну, гьеб гӀасилъи тезе кӀудияб захӀматаб жо гьечӀо, диналъул вацал. Гьеб гӀасилъиги, захӀмат гьеб мунагьалги тезе кканахъа, квешлъиги тезе кканахъа, нилъеца гӀицӀав Аллагьасе гӀоло ниятги гьабун, Аллагьасе гӀоло тавбуги гьабун, нилъеца Аллагьасде гьарани, БетӀергьан Аллагь, гьале гьаб мунагь тезе дие кумек гьабе абун, Аллагьас нилъее кумек гьабула. Чанго чигун кӀалъараб мехалъ цеве наркотик гьабулев вукӀа, гӀаракъи гьекъолев вукӀа, цинги сигарет, папирос цӀалев вукӀа. Гьезде кӀалъай гьабураб мехалъ, кин дуца гьаб тар абун, гӀемерисезул ответ, гӀемерисезул жаваб букӀуна, диналъул вацал, гьаб Аллагьасде ракӀ-ракӀалъ гьарараб мехалъ Аллагьас кумек гьабун танила жо дуца гьаб. Цинги чангияз гӀолохъанаб мехалъ хӀарамабщинаб жо гьабулел чанги гӀолохъанчи вукӀула, гьезие абураб мехалъ гьаб жо щай толари абун, гьез абула, жо дуда кӀоларила гьеб тезе. КӀоларила гьеб тезе абун багьана батула. КӀола, диналъул вацал, нилъеца ракӀ-ракӀалъ Аллагьасде гьаранахъа. РакӀ-ракӀалъ Аллагьасде гьаранахъа нилъеца БетӀергьан Аллагьасде, я БетӀергьан Аллагь, дие кумек гьабе гьаб хӀарамаб жо тезе абун, Аллагьас нилъее кумек гьабула гьелъие. Аллагьас тавфикъ кьеги кинабниги квешаб жо нилъее тезе. Гьединго, диналъул вацал, нилъее цо мисалалъе букӀине, цо гьитӀинабго къиса бицила, ва гӀарабазул тохтирас бицунеб къиса буго, диналъул вацал. Дос абулеб буго, жив вукӀана больницалда хӀалтӀулев, цинги жиндихъе ахӀанила цо кошко унтарав чи вачун вачӀун вугин духъе, хӀадурен гьасие дару-сабаб гьабизе. Гьанже гьасие дару-сабаб гьабизе жив гъоркье рещтӀараб мехалъ, гьав уже хун ватанила жинда. Ну хун вугониги, гьев гӀолохъанав чи вугоанила гьев, гьесдаса бугоана берцинаб махӀги, гьесул къаркъала жо гъараб мехалъ хварав чиясулго къаркъала букӀинчӀила, жал гӀажаиблъи замунила гьесул гьелеб хвелалъха. Цинги гъол скорый помощалъул гӀадамазда цӀехараб мехалъ, цӀеханила жодоца гьав кин хвар абун. Гъоз абунила, жодоца гьев скорый помощалдалъун вачунеб мехалъ, жодоца гьесие гӀемераб дару-сабаб гьабизе байбихьанин. Гьес абунила, гьабуге гӀадада жиндие дару, жинда алжаналъул махӀ чӀвалеб бугин абун. Гьединго гьесул эбел-эмен рукӀан гьесда аскӀор рукӀун гӀодулел, чӀвадулел, гьездеги абунила, нуж гӀадада гӀодуге, гӀадада чӀвадуге нуж, жинда алжаналъул махӀ чӀвалеб бугин нужее абунха. Гьедин абун гьанив щвелалда гьев хванила. Гьев врачас цинги гьесие интересги ккун цӀехун буго гьесул эбел-инсуда. Гьав нужер вас щиб жо гьабулев вас вукӀара гьав, гьасул гӀамал, хасият, тӀабигӀат щиб букӀара гьасул абун. Цинги эбел-инсуца абунила, валлагь, дила гьев жодор васас жодор киданиги ракӀ хвезабичӀин. Гьединго гьес, гьев вас Аллагьасе магӀсиятал гьес гьарулароанин, къаси вахъун гьес какалги ралаан, жиндирго хъизанги яхъиналаан гьес тӀаде. Гьедин абун берцина хӀалтӀизеги хӀалтӀулаан гьев, жодор ракӀги хвезабичӀин гьев васас абун. Гьединаб бицина гьес гӀумру гьабураб мехалъ, диналъул вацал, гьеб реально букӀараб жо мун лъие бихьараб, гьев докторасе бихьараб, гьес абулеб буго, гьедина бецина махӀалда вугоанила гьев хварав гьев васха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъер ахир берцинаб букӀулеб хӀалалда хьвадизе, Аллагьас гьедин гӀамал гьабизеги тавфикъ кьеги нилъее киназего. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.